Абри иахьӡу «Иацы, иахьа, уаҵәы». Абри иахьагьы ихианы иҟоуп, иҭыжьуа ацәоура инарысҭеит. Изакәызеи иара? Акьыԥхь зымбац ажәеинраалақәа. Аԥхьаҩ зынӡак издырӡом. 47 шықәса иааркны аибашьра иалагаанӡа иҵәахыз сҩымҭақәа. Вот Самсон Ҷанба иахь, жәлар раӷа ҳәа ухьӡ анԥырҽуаз, сгәы сҭаҵәыуон, сгәы рыӷӷан, аӡәгьы ихеиҵом уздыруаз, аха урҭгьы рҿышәа ҳан, унапы ақәыр ушәҟәы исуҭаз, сыԥсы иаҵоуп иҵәаху, сахьӡагәышьар, са сыԥсы нҭаз, смаҭа ианашьар сҭахуп. 37-й год иара дынҭан. Ҷанба Самсон са сзықәшәахьоу идуӡӡаз уаҩын. Уи ани шәҟәыҩҩы мацаралагьы акәым, иара ус ҳәынҭқарра усуҩык иаҳасабала даара идуӡӡаз уаҩын, аҵара ду змаз уаҩын, ачҳара змаз, ҩныҵҟала еилгаз, аҵакы змаз, ачҳара змаз абас иҟаз уаҩын. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҟны аус иуан еиҳабыс. Аизара аҟан. Смаҷуп, заҟа схыҵуа сыздырам, исхыҵуазар, 20 шықәса ҳәа схыҵуам. Абра аизараҟны иааҳаԥхьан ҳнеит Леонти Лабахәуа, Иван Папаскир, Михаил Гочуа, Степан Кучбериа, Алықьсеи Џьонуа, Шьалуа Ториа, Сандро Сангәылиа ҳәа абарҭ зегьы ҳаизаны ҳашгылаз Самсон дыҟамызт. Дааҩналеит. Абарҭ зегь ҳаниба, абас дааҳахәаԥшын ҳаниба, дааҳаигәырӷьан ус иҳәеит. Еиҳараҩык шәпоетцәоуп ара еилагылоу. Џьара експромтк аҿаашәырхеишь нас, иаҳҳәап, абри ус иахҳәааны акәзаргьы. Инапы нақәирххеит иаԥхьа дгылан Максим Горки ибиуст, абас ихаҿы ҟаҵаны, абас иаԥхьа дгылан. Инеихәаԥшы-ааихәаԥшит, сара уажәы абахьшәа сгылоуп, сеиҳабацәагьы ыҟоуп, егьуп, аха ҿырымҭит иара, иӡарақәа кны абас дҳахәаԥшуа, дҳахәаԥшуа далагеит. Нас ус сҳәеит сара. Сара ашьҭахьшәа сгылан сааскьан, Горки ибиуст схы назырханы усгьы ҿаасҭит. Ҳаԥхьа дгылоуп Максим Аша, иԥаҵа мыждахь ашаԥаша. Уи иҳәон, иҩуан аиаша, ҳадиԥхьалон иҟалаша, завес-ашәа ус ихиаша, ҳарҭ аҩызцәа еиԥымхаша. Самсон даасыдгылан, абас ааникылан, убас ааҟаиҵеит. Самсон Ҷанбеи Симон Басариа исықәымшәар, абыржә иахьа акы саԥсоушәа ауаа рҟны сзымнеир ҟаларын. Урҭ даара џьабаа сыдрыбалеит сара. Симон Басариа ажәеинраалақәа изыҩуа, ишизыҩуаз аниба, дсыԥхьеит иҩныҟа. Иара абри атехникум хыхь игылоу, ибахьеит ус хыхь игылоу, убра дыҩнан иара. Снеигеит. Снеиган сааиртәеит. Сара сыҷкәынӡоуп акы, нас иара убриаҟара хьӡи-ԥшеи змаз уаҩын, сицәыԥхашьо салагеит. Нас иԥҳәыс дааины, абас ачаи нықәлыргылан, иаҭахыз нылыргылан дцеит. Нас даасыхәаԥшын, иҟоу удыруеи, хәыҷык ибз цәгьан иара. Џьоукы ианыжәуа хәыртә дыргоит, уи џьара акы умхьааит, иҳәеит, уигьы иҳәеит ус. Уигьы еилыскаагәышьеит. Нас даалаган иара Ҭырқәтәылан дцан даахьан. Ҭырқәтәылан ицоз иаауаз уаҩын. Европа идыруан. Нас Ҭырқәтәылан санцаз избаз исҳәаз зны убрахь схы рханы далацәажәон. Урҭ зегьы ҩны иҟоуп. Нас уажәеинраалақәа ааугама иҳәан иаазгеит сҳәеит. Уаԥхьа иҳәан акы саԥхьеит, ҩба срыԥхьеит, хԥа срыԥхьеит. Нас дҩагылан, абас ашыр-шыр-шырҳәа, абас даалеиҩын, даалеиҩын, даатәеит. Нас иҟоу, иҟаҳҵароуп, иҳәеит, уаҵәы Самсон Ҷанба иҟны уцоит, иҳәеит, сара уаха сизасуеит, иҳәеит, Самсон Ҷанба иҩны унеиуеит. Уа узымнеиргьы, иҳәеит, аусҳәарҭа дахьтәоу сырдыруеит уахьцо, иҳәеит. Иара дизасит, Самсон Ҷанба дахьтәаз абыржәы амузеи ахьыҟоу, абыржәы амузеи ҳамами, идырҳәыз егьиз амузеи ахьыҟоу, убра дтәан Дмитри. Санааҩнала, Дмитри иареи еидтәалоуп абас. Ашә сылахеит. Игәаӷьны сшьапы сзеихымгеит, избан акәзар, ҩынцәак реиԥш исыԥхьаӡоз аҩыџьагьы еидтәалоуп, шьҭа сназгода? Ус убра аус зуаз аӡәы, ашә улахеит, иухьзеи иҳәан, нас сгәы ааӷәӷәахан сныҩналеит. Нас абас, абас сҳәеит, аа, уааи, уааи, рҳәан, саадыртәан, ажәеинраалақәа. Самсон абас дтәоуп, Дмитри ас дтәоуп, сара ана сгылан, сажәеинраалақәа стәаны самԥхьеит, сгылан аԥхьара салагеит. Саԥхьан саналга, убыс иҳәеит, ани Самсон иҽааникылт. Дмитри ус иҳәеит, уажә еизара ҳалагоит, иҳәеит, уаҵәы уажәааны уаауеит, иҳәеит, уажәааны, цқьа ҳаицәажәап, уажәы еизара ҳалагоит, амала уажәеинраалақәа ныжь, иҳәеит. Инсыжьит. Нас са сцеит, сгәыҭҟьа-ԥсыҭҟьаха уаҵәы захьӡыз анааи, санааи, дырҩегьых еидтәалахан, нас акакала ргәаанагарақәагьы сарҳәеит. Нас иара убыржәгь абра иҵәахуп Самсон инапала иахьирҽеиқәаз. Аручка ҟаԥшьала абас иахьирҽеиқәаз ыҟоуп, иахьагьы иҵәахуп. Нас аныҟәара салагеит Самсон иахь. Ус сиҳәеит, есымша уааиуеит, аха анума уааиуеит, иҳәеит. Ани училище аԥхьаҵәҟьа, абыржәы аҩны, ани Алоиза иҩны ҳәа ихыжәжәараны игылоу шәымдыруеи, убра дыҩнан. Убра снеиуан сара. Ашә ааиртуан, сыҩналон, нас иареи сареи ҳтәала ҳаԥхьон. Иԥҳәыс эстонкан, аха аԥсшәа лҳәон. Аԥсшәа лҳәон. Иҷкәын Иура иԥсы ҭоуп, рыцҳа, иӡӷабцәа аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟоуп, егьи дыԥсхьеит, ҩыџьа аӡӷабцәа иман. Убра снеиуан сара. Убра саннеи ҽнак, ибзиан уааит уажәы, иҳәеит. Абас иаахитын, папкак абас даахан иаахитын, убра иагәылан, иара Аԥсны ЦИК аҟны деиҳабны дантәаз, ашьҭахь ашәҟәыҩҩратә данеиргазгьы аамҭақәа рзы иара иахь иаауаз асалам шәҟәқәа. Иаҳҳәап, Анри Барбиус иҟынтәи иааз. Нас Горки, Горки иара иахь иаашьҭыз асалам шәҟәы. Нас Маиаковски иахьтәи ателеграмма, Шишков иахьтә. Уажә зегь сгәалашәом, убырҭ апапка иагәылаҵан иҟан. Ани наҟ афранцыз бызшәала иҟаз уи еиҭаганы, аиҭага ҵаҟа иаҵаҵан ус иҟан. Абри унахәаԥшы, иҳәан, иаасиҭан, абас, абас иааихыхуа, иааихыхуа аҵыхәанӡа снеит сара. Нас инеисҭеит. Иара данҭаркын инрыжьуазма? Зегьы изакәызаалак абриаҟара ҩымҭак, қьаадыбжак аанымхеит, иҩны зегьы аадәылган иргеит, зегьы ирбылит. Сара аиҳабыраҟны саннанага, аиҳабыра срыԥхьан, ахәда ҟаԥшьқәа реиҳабы сиԥхьан дааганы, Самсон иархив ԥшааны ахәаԥшра ҳалагеит, аха акымзарак ыҟаӡамызт. Ҩымз раҳа дҭамхеит, ашьра иқәырҵеит. Багълан дынкылганы, аҟәҟәаҳәа илеигәыдҵан дыршьит. Уигьы иҩны иҟоуп. Сыҩхьеит сара уи. Ибаҩ шашьҭалаз. Дыршьит. Лакобараа рпроцесс ацара иаҿуп Аԥсуа театр аҟны. Убрантәи ҳара аклуб аҟны абри радиола адырраҭара дәықәырҵон, абас ҳлымҳақәа адкылан ҳтәан, ианалга, саадәылҵын сшааиуаз Самсон Ҷанба даасԥылеит. Иара есымша азиаҵкла ишьан, есымша иалфаҷа, ишԥабасҳәари, атеатр ахь днеиуашәа абас деилаҳәан, ус дыҟан есымша. Ихылԥа ихыхны икын абас. Саниба дааҭгылеит. Дааҭгылан ҳааицәажәеит. Нас иҳәеит, уара иахьа арадио уазыӡырҩуазма, иҳәан, сазыӡырҩуан, сҳәеит. Нас иҳәеит, абри дандәықәламҭазоуп, даахьаҳәын, са сахь ихы ааирхан, уа ихәарҭамкәа са сыӡбахә иалацәажәоит, иҳәеит, иуаҳазар акәхап, иҳәан, исаҳаит, сҳәеит. Ахы инаркны аҵыхәанӡа зегь иашаӡам, иҳәеит. Ажәлантәи ҳлаԥшықәырҵеит ҳәа сыҟоуп, иҳәеит. Аха шәара шәҿар, шәара аҿар ижәдыруаз, уара, урҩызцәагьы ижәдыруаз, изакәызаалак изшәытарак сара ишсымам, иҳәеит. Алаӷырӡ еиԥш сыцқьоуп, иҳәеит. Алаӷырӡ еиԥш сыцқьоуп. Абри иҳәан, ашырҳәа иҿынеихеит. Сара иҟасҵара сақәымшәо саалакҩакшәа сҟалеит, аха снаишьҭалеит. Иара дцоит, са сишьҭоуп. Абри амҩа хыҵыртәан сылаԥш ныҵшәаанӡа сишьҭан. Сылаԥш ныҵшәеит, Самсон Ҷанба уаҳа дсымбеит. Даара рацәак мырҵыкәан, заҟа мшы, мчыбжьык аҟара акәхап, уаҳа мҵит, дҭаркит. Нас, ишышәсҳәаз еиԥш, Багълан дынкылганы, уи игәыдҵан дыршьит, ибаҩгьы ыҟаӡам. Ибаҩгьы ыҟаӡам. Сара даара сашьҭалт убри аԥшара. Иҳамбеит, иҟаӡам. Еиҭасҳәахуеит, Самсон Ҷанба, исылшаз ахәыҷы сылзыршаз, сгәы азыҟазҵаз, схы азыҟазҵаз, ԥхьаҟа аԥшра азин сызҭаз, амчра сылазҵаз дыруаӡәкуп. Иареи ани Басари аӡәы сызилаӡом.